Selâm aleyküm, mubarek cuma künü epiñiz içün hayırlı olsun. Bugün Qırım işğaliniñ 723-nci künü ketmekte. Efirde Zaman, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Ğayıp olğan qırımtatarlarnıñ sayısı diger millet vekillerine baqqanda çoq degildir. Bunda yarımadada insan aqlarını qorçalağan vekil Lüdmila Lubina emin. O, keçken sene boyunca öz esabatını berdi. Onıñ fikrine köre, yarımadada insan aqları sert bozulmay. Lubina coyulğan qırımtatarlarnı em İGİL, em de ATO iştirakçileri kibi köre. Масса из них была в военных, участвовала в военных действиях на Украине, АТО. И 78 представителей, это соответствующие службы определили, поехали воевать в Сирию на стороне ИГИЛ. И когда я попросила данные, если у вас есть данные, кто это, это оказалось именно то мусульманское население Крыма. Поэтому вот те данные и те крики международных правозащитных организаций, что в отношении исключительно крымских татар и преимущественно крымских татар совершаются неблаговидные действия, именно они пропадают, этот факт не подтвержден. Qırımnıñ işğalci akimiyeti ne içün musulmanlar evlerinde tintüvler keçirip apiske ala? Krım Realii mühbirleri bu mevzuda Aqmescit sakinleriniñ fikirlerini ögrendi. Вернувшись из ссылки, татарское население мечтает об автономии, может быть, о самостоятельном государстве. Вот. Поэтому здесь, знаете, одни могут наклонить голову, другие ходят с высоко поднятой головой. Здесь все по-разному. Все сложно. Мне претензий к ним нет. И, ну, есть, наверное, все-таки какое-то отклонение у них. Но большинство ж татар все-таки живут, как мы. Ну, есть единицы, по-моему, и с нашей стороны тоже есть единицы, которые чем-то недовольны. Не знаю даже, честно сказать. У нас и татары, все, все дружно, все нормально, никакой угрозы лично у нас нету, не чувствую. Ну, потому что какая-то часть татар теперь не с нами, теперь как бы против нас. Поэтому нам надо быть начеку, иметь в виду это, что татары могут задумать что-то серьезное. Так что поэтому и обыски правильно делают. Дело в том, что бдительность нужна, потому что все может быть. Вот и теракты могут быть и среди крымских татар, и среди русских, и среди украинцев. Мы же знаем, что и русские там из России в это ж исламское государство там все вербуют. И среди татар такое может быть. Конечно, все может быть. Ukraina Baş prokuraturası yanında teşkil etilgen Qırım prokuraturası fevral 11-12 künleri Qırım sakinleriniñ evlerinde ötkerilgen tintüvler boyunca cinaiy işler açtı. Prokuraturada qayd etkenlerine köre, tintüvler devamında Ukraina vatandaşlarınıñ bir sıra aqları bozuldı. Mezkür işler boyunca malümatlar Ukraina Baş prokuraturasına yollanğan. Зареєстровано кримінальне провадження щодо незаконного проведення обшуку в будинку Акіма Бекірова. Це в селі Курці Сімферопольського району. Розпочато досудове розслідування. Генеральною прокуратурою буде визначена підслідність цьому кримінальному провадженню. На сьогоднішній момент органами прокуратури Криму порушено 28 кримінальних проваджень за результатами обшуків, які проведені так званими правоохоронцями Російської Федерації на півострові Крим, які мали місце 11-12 числа. За кожним фактом порушено кримінальне провадження. Це що стосується незаконного проведення обшуку, проникнення в житло, а також незаконного позбавлення і обмеження волі громадян України. Безпосередньо, якщо буде територія вже звільнена від анексії, люди обов'язково понесуть кримінальну відповідальність. Ukraina Yuqarı Şurası prezident Petr Poroşenkonıñ Qırımnı işğalden qurtaruvı boyunca strategiyanı destekledi. Halq deputatları dünya parlamentariyleri, parlament assambleyaları, halqara teşkilâtlarına muracaatında bulunıp, Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı ötkerilgen basqısını tenqit etmege çağırdılar. Parlament işğal etilgen yarımada ve zapt etilgen Donbasnı azat etmege talap etti. Bunen beraber prezident teklif etken Jeneva Плюс muzakere formatına qol tuttılar. 4071. Ще одна постанова, колеги, про звернення Верховної Ради України до парламентів іноземних держав щодо заручників. Колеги, за... ми вчора все обговорювали, я ще раз нагадую, прошу підтримати. В цілому. 4071 в цілому. Голосуємо. Голосуємо, підтримуємо в цілому. Прошу голосувати, колеги. Прошу голосувати в цілому. 239. Рішення ухвалено, шановні колеги. İşğal etilgen Donbass ve Qırımdan vaqtınca köçmege mecbur olğan insanlarnıñ meseleleri boyunca parlament toplaşuvına bir nazir bile kelmedi. Sessiya salonı rıqma-rıq insanlar ile toldı. Cemaatçılıq ve deputatlar mesken ile temin etilüvi ve vaqtınca köçkenlerniñ içtimaiy qoruvını muzakere ettiler. Ayrı diqqat işğal etilgen territoriyalarda yaşağan insanlar qoruvı içün yekâne devlet strategiyasını qayd ettiler. Діючий закон про переселенців не виконується у пунктах з забезпеченням тимчасовим житлом для внутрішньо переміщених осіб. Не реалізовується закон щодо надання пільг, освітніх пільг для оплати проживання в гуртожитках, для оплати житла студентами. Не було б великої кількості проблем, якби держава сформувала стратегію по відношенню до переселенців. Давайте говорити відверто. На окупованій території коли-небудь люди повернуться. Але давайте говорити відверто, це справа не одного року і не двох, і не п'яти, тому що на сьогоднішній день не тільки зруйновані будинки, зруйнована інфраструктура. Як тільки був звільнений Слов'янськ, я була спочатку в Слов'янську, а потім говорила з переселенцями, які на той момент були в Харкові. І мені переселенці говорили, ми не готові повертатись до Слов'янську, хоча б тому, що немає лікарень, немає поліклінік, немає шкіл, немає дитячих садочків. Як туди повертатись? Rus cenkeverleri ATO zonasında ukrain askerleri nazaretinde olğan Maryinkanı zapt etmege azırlanalar. Bu aqta ATO ştabı bildire. Maryinkada vaziyet kergin qalmaqta, anda er kün ücümlarnıñ sayısı artmaqta. Şimdi duşmanlar büyük basqı keçirmek içün azırlıqlar köreler. За оперативною інформацією, у Петровському районі Донецька бойовики накопичують сили та техніку для подальшого застосування у напрямку Мар'їнки. Зокрема, поміщено декілька реактивних систем залпового вогню «Град» та більше 10 танків. Putin daa sağ olğan askerleriñni Ukrainadan çıqar, terroristlerden qaçqan cenkâver Rusiye prezidentine muracaat etti. Ruslan adınen cenkâver SBU hadimleri Donetsk vilâyetinde yaqaladı. Terroristler sırasından çıqqan soñ Kramatorsk şeerinde saqlanğan. Yaqalanğan öz qabaatını tanıy ve Ukraina halqı ögünde afu soray. Ранее вступал в бригада Донецкой Народной Республики. В моих обязанностях входила охрана блокпоста, проверка машин. На этом меня подбил русский военный, который к нам приезжал периодически, но он не представлялся. Когда боевики убегали с города, они предлагали мне вступить в Донецкую Народную Республику. Но я отказался. Отказался почему? Потому что я видел какой-то контингент. Контингент состоял из наркоманов и алкоголиков. Я отказался. Я не поддерживаю войну в ДНР. Как бы, я не знаю, я прошу пацанов, которые там воюют, чтобы сложили. Уже это мир, это нам нужный мир. И еще одна у меня просьба господина Путина, чтобы он забрал тоже своих пацанов, которые тоже тут гибнут. Блядь. Rusiye Ukrainanı daima öz nazareti astında tutmağa istey edi. Mesele tek ne vaqıt ve nasıl şekilde keçirilmesinde edi. Bunı Milliy strategiya tedqiqatlar institutınıñ müdiri Vladimir Garbulin özüniñ maruzasında bildirdi. Onıñ fikrine köre, zapt etilmesiniñ strategiyası daima deñişe edi. Viktor Yanukoviçniñ kelmesinen Rusiye er şeyni öz nazaretine keçirgen. Qırım işğaline ise Moskva 2013 senesinden azırlanıp başlağan. Ekspert emin, aynı o vaqıt yarımadada Rusiye quvetleriniñ birleşmesi başlandı. Нинішня агресія Росії проти України не є випадковістю. Це закономірний етап політики імперського реваншу, яка здійснюється сусідньою державою впродовж чверті століття з перших днів незалежності Російської Федерації. І роль суб'єктивного чинника в особі президента Путіна не слід перебільшувати. За Путіним стоїть корпорація чекістів-імперців, а за ними інтереси російського капіталу, що паразитує на природних багатствах країни. А далі за ними ще десятки мільйонів глядачів російського телебачення, отруєних великодержавними мареннями і зневагою до молодших братів. Qırımda yüzden ziyade dizel generatorı işten çıqqan ve tamirge muhtac. Bu aqta yarımadanıñ işğalci akimiyetiniñ toplaşuvında Fevqulâde nazirlik hadimi bildirdi. Bir ay evelsi nazirlik tek eki generator tamirden çıqqanını bildirgen edi. Lâkin bu künge qadar tamirlengen generatorlarnıñ sayısı çoqlaşmağan. Значит, всего на завод было поставлено 26 арипов, 26. Две вот эти находились в ремонте, Сергей Валерьевич, 22 ожидали, ожидают и по сей день на площадке. На сегодняшний... Ну, если такими темпами будем ремонтировать, то к концу где-то 25 года мы их должны с ремонта забрать, я понимаю, да, то есть эти дизель-генераторы? Да. Так выходит? Kefede kommunal hocalıq hadimlerine ekinci ay aylıqlarını bermeyler. Azbar hızmetçileri öz narazılığını bildirmek içün Kefe şeer memuriyeti ögünde toplaştılar. Hadimler bildirgenine köre, olarğa bütün yanvar ayına ve fevral içün avans paralarını bermegenler. Böyle vaziyette insanlar öz qorantalarını nasıl baqacaqlarını bilmeyler. Так себе, значит, деньги начислить начислили, а, а другие пускай, значит, хлеб В данной ситуации сложилось, что у вас 2 миллиона 700 тысяч должны были заплатить в декабре месяце, в конце декабря. Да, должен был заплатить это Министерство транспорта. Октябрь, ноябрь мы работали, нам платили за объемы. Теперь нас посадили на оклад, а объемы те же самые. Людей осталось 35 человек. На весь город. И тех, наверное, уже нету. Смотрите, значит... А, а, а платим мы, а зарплата стала вот такая. За январь месяц у вас 8 тысяч. 8 тысяч, дали 3,5. За декабрь. 12 километров, 12 тысяч получить, это же вы считаете много? Не только. За 12 километров получить... Вот сам поживи на полторы тысячи в месяц, а потом 12 пойми тысяч как. это много. Когда вот у нас Да никто ж не против. норма 4200, значит 4200 это должна 9700 стоить. Мы метем по 10, по 9, по 8, кто по сколько. 9700, ну еще плюс какая-то премия. Сейчас создается бюджетная э, комиссия, которая рассматривает возможность компенсации КБ 2000 э, января и февраля месяца. Вот эти средства, которые в течение, я думаю, ну двух недель, вот за январь и за февраль, будут вам выплачены. Bu saatqa soñki haberimiz edi. Sizlerge eyi künler tileyim. Daima haterli oluñız. Körüşkence.